Tervist ja ilusat kooli algust kõigile, kes siis koolipinki nühkima peavad. Nädalaega puhkus on teil siis läbi saanud ja käes on siis taas tagasi istuda arvuti taha ja mängida seda mängu, mis mul siin selja taga käimus on. Juba tegelikult see on treiler, nii et te võite treilerit ka mängida. Aga on siis selja taga mul käimas Need for Speed Most Wanted treiler ja mitte selle mitmed aastaid tagasi välja tulnud Need for Speed Most Wanted treiler, vaid siis 2012. aasta Criterion Gamesi poolt loodud Most Wanted, mis millegi pärast on sama nimega, mis eelmine mäng. Miks nii tehakse? Ei tea. Filme tehakse nii, mänge tehakse nii. Pole siia maani aru saanud, et millest see tuleb. Aga loodetavasti on siis mäng väärt Most Wanted nime. Kuigi oleks võinud olla siis Most Wanted 2, aga on ikkagi Most Wanted, et võibolla siis müüb sama hästi kui vana Most Wanted, ma ei tea, et see on nii segadusse mind. Loodetavasti vähemalt on see mäng parem kui Medal of Honor. Paljud siin kommentaarides ka rääksid hiljem, et issand, ma teen seda mängu ka nii maha, et see mäng ei ole ju nii hull, issand küll, sa oled nii halb, sa ei oska hinnata, Nii kurb oli seda lugeda. Nii kurb. Aga kui vaatame, siis see oli tegelikult minu hinnang, nii et te ei pea seda nagu südamesse võtma. Te võite kirjutada vabalt ükskõik, mida tahate sinna. Aga minu arvamus on see, mida ma tahan teieni tuua sest mängust. Ja kui see on halb, siis ma tõesti räägin ka niimoodi. Kui mul hakkab mängides igav, siis ma toon selle teieni. Ja nagu me näha võisime, siis ka, ma ei tea, Game Trailers, GameSpot, IGN, andsid väga head hinded sellele mängule, tõesti väga hea mäng oli see Medal of Honor. Igal juhul, pikk jutt, aga lähme liigume nüüd Need for Speed Most Wanted juurde ja vaatame, mida siis esimese tunni jooksul teha siin saame. Kas suudame leida mingisugused Ferrarid, Ferraris kindlasti ei leia siit, aga mingisugused tuningmasinad, ma ka ei leia siit millega pärast. Aga äkki leia mingid muud huvitavad masinad, näiteks nagu mingi Aston Martini või Lamborghini. Nii et lähme vaatame, milline on siis esimene tund Need for Speed Most Wanted. Ja niivisi siis algab Need for Speed Most Wanted Criterioni poolt loodud uus Most Wanted mäng. Alguses on siin üks pikk selline, mitte väga pikk, aga selline väikene video, mis siis üritab tutvustada seda mängu või kuidagi siin mängu sisse tuua. Ma pidin selle alguses ära vaatama, sest et ma soovisin enne videosätted kõik paika panna enne, kui ma selle video teieni toon. Ja pean siis ära mainima, et selles mängus ei ole põhimõtteliselt peamenüüd või midagi taolist. Et peale seda videot satumegi otse mängu ja olemegi sees, et mingisugust menüüd, kus te valite mingit sõite või sugust asja ei ole. Et kõik peaks siis nagu laivis toimima, ja nii nagu te mängite, nii seda, mida te näete. Sinna siis saate minna ja sinna sealt siis kohe võidusõite alustada. Ma ei oskagi öelda, kas kaart nagu oleks olemas või ilmselt ikka kaartid olemas, kus saab nagu siis lennata või alustada mingisuguseid võidusõite teisel pool kaarti. Vähemalt ma kuulsin, et masinatega pidi nii olema, et erinevad masinad on siis, nagu ta praegu räägib siin, üle maailma laiali jaotatud. Et ei ole mingit garaaži, kus te siis ostate või panete enda autose, aga kui te tahate mingit masinat, siis te peate selle leidma kuskilt. Mis tundub tegelikult üsna huvitav olema, et linna pealt kuskilt agulitest või siis kuskilt metsaäärdest tee juurest leiate mingi supermasina ja siis põhimõtteliselt pidurtate selle auto juures maha ja võite selle auto siis võtta endale. Nii, ja saangi siin juba juhtida klaviatuuriga, siis mängin hetkel. Ja jah, et jutte ei poole siis garaaži juures, enne kui ma siin edasi lähen, ma veel sätestan endal kontrolli ka paika siin, et see garaaži puudumine tundub natukene jamalema, sellepärast, et kui te auto valite, siis te alustate seal, kus kohas see auto originaalselt oli, ehk siis kas või mägedest kuskilt. Mis minu arust ei ole võibolla kõige parem valik, aga kui saab äkki neid missioone ka valida, siis niimoodi hüpates, et ei pea sõitma sinna otsaselt, siis ei ole vist erilist suurt vahet. Aga ma korra pidurtan siin maha ja vajutan eski ja selline on menüü.
ja ei ole mingit algusmenüüd, mitte midagi, et siukene ongi kõik terve algus, mängu algus, siuke tutvustas. Et mitte midagi väga fantastilisest peaks mainima. Aga graafikasätteid on siin taolisi, mis ma olen siis siin kõik põhja pannud, nagu ikka tavaks. Ja siit panin meetriku peale, et oleks kilometrit tunnis ning siit siis saangi muuta nüüd accelerate A täht, ei meeldi mulle, nii very quickly, if you didn't, mis asja? Okei, seda ma näen esimest korda, et liiga kiiresti vahetasin. Ma ei mõista seda praegu, mida ta mulle räägib, aga handbrake on siis tühik, horn, nitro on siis, loodan, et see õige shift, jõpp, vasakpoolne shift siis, swap car, e-täht, nagu ikka, change camera ja rotate camera on veel siin, selge, ja ma arvan, et start on S, kui see on kahtlane veikene, aga jätan praegu niimoodi. Cancel menu ja ma arvan, et rohkem mul pole siin vaja midagi selgeks õppida vaja. Nii, jääme siis mängu tagasi ja vaatan korra siin. Niimoodi saan siis vaateid vahetada, et peaks mainima, et graafika on üllatavalt kaunis, mõnusad vedrustusefektid ja blokki saab siin justi. Graafika on tõesti päris kaunis, midagi halba ei ole praegu kui öelda. Et kui võrrelda näiteks seda Frostbite 2 kasutust uues Medal of Honoris, siis ma ei tea, autode puhul praegu tunnub küll mõnuselt üle olema. Ja ega maailma enda detailgi väga hull ole. Aga ma pean siis sõitma mingisse teatud kohta siin, nagu ma näen. Et liigume edasi, kihutan siin, loodetavasti mingisugust hullu crashi siin ei tee, või tegelikult peaks tegema, proovime. Vot nii siis! Et mulle ju alati tegelikult meeldib näha, kui miukene on siis masinate damage model. Eks siis miuksed autod katki sinna välja näevad, et kui hullud nad lõhki lähevad. Näiteks kui ma niimoodi teeksin Armageddon uues Armageddonis, siis auto läheks ilmselt pooleks mulle üldse. Niimoodi, et see parempoolne jupp praegu lendaks edasi siit otsa ja vasakpoolne jääks ja rekka nina külge. Et uut Armageddonit tasub oodata. Et väga palju uut huvitavat on seal. Mitte küll graafika poolest, kuid just mängitavuse poolest. Aga tulen siis jutuga siia tagasi ja mis ma siit näen, Knocking Brothers, see peaks olema värvimiskoht ja ongi. Ja samuti siis parandas mu masin ära ja punane Aston Martin näeb ikka väga palju kaunim välja minu arust. Teeme siin blokki pidurdamisega pöörde, sest ma nägin, et siin on mingisugune rämp või hüpekas. Näeme siit, vaatame, kuhu me siit välja jõuame, BioWare! Nii. Ja leidsin esimese auto! Ai Porsche, seda ma just tahtsin. Ja muidugi Need for Speed on ju see franchise, mis siis ametlike Porschesi lubab mängida. Või ametlike Porschedega lubab mängida. Eestel mängudel seda litsents ei ole, mis on suht tobe. Nii. Aha, et ma pean nüüd destinationi, ehk siis sihtkoha valima siit nooltega ilmselt või numblockiga või mis asja, väga veider oli praegu. Nii, drive to the race, okei, võtame siis uue Porsche, oi, masinad näevad ikka jõhkralt ilusad välja, peaks mainima, nii, palun. Võtame esimese võidusõidu siin, nii, sprint race, finish second, finish first, aha. Esimeseks saan siis mingi uued refid, teiseks siis on nitro, et kas ma siis tahan teiseks jääda või? Ei, ma arvan, et kui ma esimeseks saan, siis saan teise auhinna ka. Nii, ja pean siis pidurit ja kaasi korraga peal hoidma. Aha, siis ma saan burnouti ka vist nii teha või? Vaatame korra külje peale niimoodi. Ja saangi ilusti niimoodi burnouti vaadata veel isegi siin. Aga esimene võidusõit siis mul ees siin. Nii et vaatame, milline see välja siin näeb ja kelle vastu või mis siin täpselt toimuma hakkab. Ikka sprint, jah, võidusõit, nii. Ja oi, kuidas see läheb siin Astoniga minema. Võibolla oleks pidanud Aston jätma endale. Või siis mitte. Ja nüüd võiks tegelikult ta välja rammida siit kuidagi, aga ma üritan tegelikult, ma ei tea, üritan ilusti vähemalt sõita nii kaua kui võimalik. Nii. Hoian ilusti siin esikohta hetkel.
Ja mida ma ka alguses ei näinud, et raskustaset ei saa siin mängus valida või? Praegu tekis küsimus, sest et mäng algas nii nagu ta nägiti seda. Oleks tahtnud seal keskelt minna, aga väga raske on juhtida, nagu pöörata masinat, et väga rasked tunduvad masinad olema, mis otseselt ei ole halb asi, nagu et tundub sellikene realistlikum kui kuidagi olema, või ma ei tea ka. Jah, tundub realistlikum olema. Hea muusika lugu on praegu. I'm right! Oh, oleks võinud veel siin värvi vahetada. Praegu ma tahaks seda muusika, lugu kõvema heliga kuulata, aga siis ma ei kuulaks midagi muud. Nii, ja suht kergelt peaks mainima, et võitsin siin. Nii, Keys to the City. Ja Most Wanted listis olen siis... Ja siin kõrval see on nää veel... Upgrade ja kas ma nüüd... Use Easy Drive later to change your tires, nitrous, chassis, body or transmission. Aha. Numlock 6-ga siis pean valima endal nüüd siin. Oi, mis asja? Mis ma tegin? Ma võtsin 2 korda kuutu praegu, ma ei saa täpselt aru, mis toimus. Aga võibolla hiljem. Blasting past speed cameras, destroying security gates. Nii, ja siin näitab veel, kuidas igasugused neid punkte juurde saada, et mille eest siis punktid eest vist avas nagu nitroid ja igas muid uuendusid masinad. Paremaid rehve ja... Aga jah, tuunida siis ei saa, et selles suhtes on päris suur jama. Easy Drive is there to help you hunt down all the challenges across the city. Easy Drive on siis see menüü vist, nagu ma aru saan siin. Nii. Ja numpadiga siis jah, saan siin valida neid. Nii, vaatame, vajutan korra Change Car siin. Porsche 911. Ja siin ta näitab Burnout Palace, Downtown. Just, ma ise sõidan sellega praegu, aga millega pärast Aston Martinit ei näe enam seal. Okei, mis siin on veel? Most Wanted Cars. Ootad, nüüd kadus üldse ära. Nii, aha, kuuega sain uuesti lahti teha selle. Võtame number 6, võtame siit Race'i või Customize. Vaatame Customize kaari korra. Nii, Tires, New. Nii, siin on paremal pool vist näitu, mis mul hetkel tehtud on. Stock body, aha, et bodyt saab ka ikka natukene vist muuta. Küll vist mitte nii palju kui Undergroundis. Nii, taas on see stock ja on mul offroad olemas. Offroad on mul vaja nagu ei ole praegu hetkel. Siis lähme tagasi siit, on nitro. Ja see on ka mul hetkel pandud siia. Nii, chassis, stock, lightweight, reinforced. Ja siin ta näitab ka täpselt, mida mul siis vaja teha on, et seda lahti saada. Nii, aero, finish forcing, downgraded, aga kus kohas ma tean, kus milline või kus kohas see downgraded üldiselt on, seda ma küll ei tea hetkel siin. Long gears, short gears, saab siin käigukasti vahetus kiirust muuta. Aga võtan siis lahti race siin, continental drift. Ma ei tea nüüd, kui hästi hea ma driftis olen, aga proovime siis, nii. Üsna kerge oli valida siin, aga ikkagi kuidagi kummaline on, kui menüüd ei ole. Ma ei tea, kas on laisad olnud siis või, et ei ole menüüd tahetud teha. Mind ajab väga närvi, kui üritatakse ülimalt kergeks kõik asja teha. Ala, näeme siit. Ja nüüd tulidki, ma sõitsin mingisugusest speed kamerast vist mööda, mis siis registreeris mu kiiruse ja ma olin seal kiirust ületanud vist. Ja kohe on siis mendid kallal, ma üritan nad kuidagi siin, üritan kuidagi neist lahti saada. Ma saaksin siin vahetud värvi ja saingi cooldowni enne, kui ma siis sinna sisse sõitsin. Et kui te sõidate sinna värvi kohta, kui mendid teid näevad või nägemisulatuses on, siis nad ei kao ka kuskile. Aga kui te jõuate cooldowni ja siis sõidate sealt läbi, siis automaatselt cooldown kaob, aga mis asi see siin on? Tere, ma tahaks seda masinud siit. Nii. Ja
sain Caterhami siis. Oi, veidikene kiirem masin. Aga mida ma ei ole veel muurinud, et kas siin seest vaade vist oli? Ei olnud, muidugi ei olnud. Kus siis selle peale, oi, kuidas siis selle peale ikka aega raisata suudatakse? Kui isegi menüü peale ei suudatud. Et jah, see on natuke närvi, et siin menüüd ei ole. Aga kus kohas nüüd see etapp oli? Ma võtan, et võibolla pean uuesti valima selle. Annan uuesti Set Destination. Tagasi siin seitma. Aga jah, jutte jäi poole siis menüü juures, et nagu Windowski, et Windows 8 mingi nagu oleks tabletile tehtud, aga come on, kõik ei kasuta tabletid. Ja nagu forced, nagu surutakse peale inimestele, et te peate mingi suuri nuppe kasutama. Nüüd saad nagu näppudele mõeldud tegelikult originaalselt. Nii, aga siin on mingisugune asi, speedwall. Ahaa, jää. Siin võib siis enda sõpru või enda aega parandada, näiteks, et tulla suurema kiirusega sealt läbi. Aga ma vaatan, ma üsna pikalt panin siit mõõda sellest võidusõidukohast. Nii, oot. See läheb kõige ikka kahtlaselt kummalist teed pidi siin. Aga okei, okay. Ma ei tea, sõidan sinna. Nii. Ma loodan, et ma mingist üliharuldasest masinast mööda ei sõida. Et mingi Lamborghini otsa tahaks küll praegu sattuda. Aga ma tahtsin siit tulla just. Nii. No. Ja suutsid ikka üles saada siit. Nii, nüüd peaksime väikse hüppe tegema siit. Ilus. Ja peaks nendest vist mingit punktiga saama, aga vist sellist asja teist ei saa. Nii. No, kas ta mul näitab ka kuskil 2,7 km, see vist on seal all paremas. Ei oota, 2,8 km, see läheb suuremaks kui meil pärast. Ah, distance 0,3 km. Nii. Ja nüüd olen kohal siis. Wow! Nii, okei. Okay. Näeme siia. Niimoodi. Ja alustame siis uue võidusõiduga siin. Ja vaata, mis nüüd siin toimub hakkab. Oi, siin oli üks Shelby Cobra minu olest, kui ma ei eksi. Üks väga meelus masin. Ja mingi väike cut siin nagu oleks või story äkki. Või on siin üldse mingi story? Tundub nagu, et ei ole. Mingit erilist algust sellega nagu ei olnud just. Ja ongi kohe võidusid lahti. Nii. Ja ongi üks Shelby Cobra siin, mis mulle väga meeldib. Juhitavuse poolelt hästi raskelt juhitav masin. Aga kui käppas raab, siis väga kiire. Nii, ja vihmane rada siin. Lähen siit läbi, muudan värvi natukene. Oi, kaks triipu muutusid. Uus kõp! See oli karm crash praegu siin. Aga mingid suuremaid juppe nagu ära ei lenda siit. Või, jah, ei lenda, jah. Et, vaata, kas ma siin, ei nitrud selle masinal üle vist. Oh, ma oleks ikka võinud enda Porsche jätta, ma minust seal ju avasin selle nitro. Oi, nüüd läksid vist valesti natukene. Ui, jäid ette siin. Jah, teine kord paremini. Aga jah, et oleks võibolla pidanud selle Porsche ikkagi jätma endale, et oleks saanud nitruga siin ringi sõita. Nii. Ja mis mind hetkel häirib? Natukene nagu, oi, mis kõvasti mu reaktsiooni aega siin vähendab, on see, et FPS läheb hästi madalale hetkel, mingi 40 kanti vahest, praegu 60. Aga ma hetkel rekordin ka, et ilma rekordimiselt on see salast üle 100 seal. Et, ma ei tea, üsna palju tuli palla siin. Ma pean tegelikult natuke rohkem ilma rekordimiselt mängima seda, siis ma saan kommenteerida rohkem, praegu 30 oli. Nii, ja mida rohkem nagu seda vett ja nänni siin kõik tuleb, seda rohkem on FPS kannatab, aga nii. Siin läheb ilusad varjuefektid olid küll praegu hetkel siin, kui keegi silma pilguga korra märkas seda. Et väga kaunis oli valgusefektid siuksed. Nii, oi, nüüd läksin küll siit ilusti. Panen jälle siit keskelt, nüüd aga ilusamini kui eelmine kord. Ja kas siin oli vist, jah, kaks ringi on vaja sõita. Ja loodetavasti suudan selle esimeseks ikka saada. Kuna suht palju olen siin mätasse pannud. Aga nüüd olen eest ära rebinud kuidagi siin. Nii. Oi.
et masinad väga raskelt pööravad, et siis ka ei saa nagu suksed väga kiireid muudatusi teha. Nii. Korra läksin window moodi millegi pärast, aga olgu. Nii. Kas ma vist midagi sain siin? Nitro vist sain ka või? Right control to apply. Nii, kas mul nüüd on sellel masinal siis nitro olemas äkki või? Jaa, ongi. Ilus nitro olemas, aga kas see nitro täitub siis aeg väelt või? Ja kus see paar on? Ja jah, ja kui ma just kui hästi ligidalt masinatelt mööda siis sõidan, siis see nitro täitub ka. Snap Aerial Atom siin. Proovime sellega. Suht sarnane masin tegelikult. Aga saamegi proovida, kuidas siis Aerial Atom kohe kuidas võrdub selle GT-RAMiga, sest on suht sarnased masinad on. Jah. Nii, oot. Natuke libe on siin märjal maatel. Oi, aga praegu on väga haige muusika. Ja mingi ment on mu kõrval. Come on, mida ma saan siin ikka teha? Ma olen väga haige masinaga ka veel. Snap, nii. Nüüd üritame põgeneda. Väga õige muusika saatel. Nii. Nitra on mul täis. Mente mul kuskil vist ees ei ole või on. Kus kaart on üldse? Kuhu kaart kadus? Ma olen kust ma üldse kodem võtta. Jää. Ui. Nii. Nüüd läheb lahti. Ei lähe ka. Ma juba kaotsin selle. Vaatame, kas leiame äkki tülesse. Kas leiame siin kaardi pealt ülesse või leia? Jäi ikka lii palju maha. Okei, paneme nitro sisse. Ei, nitro sisse panek läks väga valel hetkel praegu. Aga jah, mida ma mainin, ma pean, et väga fun on selline kuidagi hetkel, et jah, igavaks ei ole nagu muutunud mängi. Nitro on täiesti läinud vist või? Wow, siin oli mingisugune võiduseid kindlasti. Mis see siin on? Hard. Turbulent circuit race, finish first. Okei, proovime. Raske tasemega võidusõitu. Noh, hoiame peal antuke väga. Nii. Loodetavasti mu masin on selleks võimeline, mis praegu siin saama hakkab. Nii, Fast and the Furious tauline het toimub siin või. Rongi eest möödumine viimase sekundil äkki. Oi, Lamboga või. Aga see on Cabriolet, siis on aegsem Lambo. Et loodetavasti saan ikkagi jagudest. Oi, siin on veel mõned. Vist. Jah. Oi, kutas ma nii väga valus on litri praegu. Väga hull. Nii, ja ma ikka väga, juba näen, miks see hard oli, sest on väga haige masin on mul kõrval. Königsriik, CCX. Väga haigelt kiire masin ja mul ei ole millegi pärast enam nitrot. Miks mul enam nitrot ei ole, kui enne mul oli... ei oota, kas mul sellel oli üldse nitro? Vist ei olnud sellel nitrot. Vist oli sellel GT-RAMil. Ma tegelikult sain ju sellele ka. Ma jääb, mul jääb kõik meelest ära. Heat level increased. Pani karmi laksub praegu maha. Nii, nii. Mida ma siin tegema üldse pean? Ma ei jõua praegu hetkel vaadatagi. Stop! Nii, nüüd ma võibolla jõuan. Ei saa ka näha praegu. Valus. Nii. Meil teavad taga nüüd. Õnneks mitte mind praegu. Ja mul on vaja... Mida mul vaja siin täpselt teha on? Nii. Tegelikult või kuskil ei ole kirjas midagi. Ma arvan, et siis... Ikka need ringid on vaja läbida ja mitte kinni vist saada. Ma arvan, et menti ei pea kaotama vist. Lihtsalt ma arvan, et nad järivad. Sõitu. Hakkab vaikselt. Pouch. Hakkab vaikselt siis vana musta vantab meil mulle. No muidugi. See on natukene häiriv ka, et kui sa oled nagu crashinud ja siis hoiad mingit nuppu all, siis ta kuidagi registreerub, et siis kui sa seal crashist välja tuled ja siis pöörad kohe me ei tea kuhu suunas. Nii. Üritame siis järgi jõuda nüüd. Ma ei teagi, kas selles Need for Speedis catch-up on peal, et kui liiga kaugele vaenlased lähevad või võistlejad, siis nad aegustavad maha ja kui sina liiga kaugele eest ära lähed, siis nad lisavad nitrot kõvasti, ütleme nii. Ja siin oli mingi väike roadblock ja väga napp möödumine mingisugusest masinast ja
siin oli väga, väga hull koht ka ja see tahab siin hästi palju ajakirjasi kaasa võtta endaga koju. Ja väga, väga... Oi, ei! Ma läksin mõõda praegu vist. Ma loodan, et ta paneb mind õigesse kohta tagasi. Nii, ma arvan, et me saime selle checkpointi kätte. Ma ei saagi aru, kas ma... Ma ikka pean ikka tee pealt siin nendest... Kas ma pean nagu otse neist mõõda läbi sõitma või siis võin natukene siin nagu tee kõrvalt ka läbi minna. Ilmselt vist natuke tee kõrvalt võin ka minna. Aga ma saan aru, miks see hard on igatahes nüüd. Antitiip on ka siin väga väga vilti mul. Ja tundub, et see sõit mul küll väga hästi lähe. Masin on ka suht katki. Nii. Wow! Kui see sõit läheb ikka väga metsa. Väga metsa. Nii. Ja võidusõit on kohe läbi ka. Ja ma olen täiesti viimane siin. Vaata, kas ma saan siit äkki restart panna? Ah, saangi. Aga ei, ma ei pane. Ma saan lihtsalt minema siit. Vist kuidagi sain lihtsalt niisama minema ka sõita. Et ma ei pea jälgima seda. Kuskil leave event, just, just. Nii. Jah. Tegin väikse salto siin. Aga ma vist jõudsin enterit vajutada enne. Busting. Ei, ma ei taha bustingut. Finish. Aha. No, ma ei tea, tekkisin millegi pärast finish ette. Millegi, minu arust ma ei olnud seal, aga see selleks. Nii, vaatame, sõidame natuke siin linnas ringi ja üritame äkki mingi teise masina leida enne kui siis järgmist võidusõitu siin tegema lähen. Ja ma olen hetkel taga otsitav. Ja nüüd läks cooldown siin tööle ja ma tean, et siin ees vist oli mingisugune värvivood. Või mingi teine auto äkki võiks siin olla. Cooldown moodis olen hetkel muidugi. Ja muusika käib. Aga kui sõidan teist teele, siis see... Nii. Oi, ja siin on kõrval kohe mentu. Oh my god, see läks nii tapikalt. Nagu see menti teest põgenemine, mitte see crash. Eest ära, nii. Aga tõesti tahaks kuskilt leida mingisuguse masin uue. Kus nad võivad olla? Näiteks siin võiks olla äkki või? Tundub mingi parklamoodi koht olema siin. Kuidas ma sinna parklasse sisse saan? Oh, mingi BMW on siin. Ma võtan selle BMW ja siis lähen sinna katusele. Hello. Nii. Võtame siit BMW. Vaatame, kuidas see käitab. Nagu korralik linna auto peaks ütlema. Okei, see on veidikid on tuunitud M3, aga ikkagi sükkane väga suur, tundub kohe otseselt nagu juhituse pool sükkane suur raske masin olema. Nii, kas siit saab sisse vist sõita? Keegi mingi cool siia kirjutanud. Nii, lähme uurime, kas siin kuskil on äkki mingi ära peidetud masin. Muidugi ma leian esimese ainukese posti ülesse. Aga lähme kõige kõrgemale, tavaliselt seal on mingid head masinad. Helikopterite jaoks pildistamises. Vaatame korra siit ka üle. Ei ole vist siin midagi. Nii. Veel ülesse siit. Ja oi, jõudsime siis katusele siin. Siin on mingi hüppekas ja mingi masin on siin. Ja mis asi see on siin? Aston oli või? Ei, Jaguar. No Jaguar oli ka. Kõige ei olnud nii eksootiline kui ma lootsin. Aga paneme hoopis siit hüpekast siis üle. Niimoodi. Ja lähme ka kohe siit värvipoest läbi. Ja siin on tegelikult mingi Ford. Ja ma hoopis parkin siia auto ära ja võtan selle Fordi hoopis siit. Auto, see on päris küll, et mingi masin on igal pool siin olemas. Värvime kollaseks või? Okei, noh, võime värvida küll. Nii, ja sõidame siis otsa siit edasi kuskile ja tahaks tegelikult mingisugust karmi masina, ma tahaks mingit Lamborghinit saada näiteks. Aga kus see Lamborghini esitseda võib? Ilmselt ta kuskil ära peidetud on. Vaatame, natuke sõidan siin linnas ringi uurin. Äkki see linn siin on ja äkki märkame mingit kohta. Kus võiksid eksootilised masinad olla? Üks ilus crash vahepeal muidugi.
Nii. Mida ma veel muidu märkan, et autodetailsuses, näiteks autosisustus ei ole siis ära tehtud või tuunitud või disainitud. Et on lihtsalt selline kerge mustus sees. Low detailiga graafika siis põhimõtteliselt sees, et ei võtaks liiga palju ressursse. Ja lisatud mingid sellised toonitud klaasid sinna ka, et ei näeks nagu mängijale nii jube see välja kõik seal. Aga sellega on millasti kokkuhoitud siis jõu juures. Mäng jookseks võibolla siis mõnel kehvemal arvutil või kehvemal konsoolil. Nii, mis siin on? Siin tundub mingi restricted area. Just koht, kui ma tahaksin saada. Siin oli üks Mustang vist. Aga Mustang hetkel ei huvitav, aga ma tahaksin midagi eksootilisemat. Näeme siit. Ja jälle ma olen millegi pärast selle kaardi siit ära pannud. Ma ei saa aru, mis sellega toimub siin kogu aeg. Kui ma nagu ei näpi mingit nuppa kuskil mõel. Aga mingi ment on siin tulemas. Millest ma mõelda suutsin sõita. Ma tahtsin tegelikult otsa sõita. Aga lollu küll leiame mingi järgmiselt. Ja ma ei tea, kuhu ma nüüd liigun, aga mingi tuuma ajam on vist ees. Ma tundub nii olema. Vaatame, ma liigume siin, sõidame edasi siin. Suured avatud linnas. Kas M-tähega kaart ei näe? Ei näe, jah. Ma ei saa teile kaarte ka rohkem näeda, kui see pisikene koht siin. Kõigi kahtlane kummaline. Ma ei tea, kas see nii hea otsus on. Tõesti, kas kaart ei ole või? Come on, tab. Aha, ikka on tab. Tabiga saab kaarti vaata. Nii. Ja kas ma saan siin kõige välja zoomida? Page up, page down. Näitab see midagi? Ei. Tundub, et zoomida ei saa. Ma vaatan korra, kui suur see kaart siis on. Kas ma saan siit? Jah, saan siia. Siin on... Oi jah. Ikka päris pisike kaart on, kui võtta arves, et... Et kusagile teelt välja väga palju sõita ei saa. Enamus ajast vähemalt. Okei, aga... Kas ta siin näitab, et hard on... Easy... Ja medium, the fugitive. Võtame selle, kas ma spooniks kohe sinna või? Ei, saan destination ajal panna. Ui, päris pikk maa oleks sinna muidugi. Aga... Vaatan korra page up, nii. Autoloogis ma ei ole hetkel. Ma võtan siin hästi palju page up ja page down. Aha, see on... Jää, siin menüüs saab niiviisi ringi riikuda. Multilayer, map, driver details, selge. Aga lähen siit eskiga välja. Ja... Ma ei tea, üritan siis sõita sinna või... Või siis leida mingid siukseid kohti. Tuumajaam. No siin peab küll mingi eriti jõhker masin olema kuskil pidus. Kuskil peab olema. Vaatame äkki siit alla... Ei ole... Jah, tundub, et siin vist üldse ei ole siis... Kurb kõdagi. Või äkki siis ikkagi on. Oi! Nüüd ma sõidan küll tala otsa. Teeme väikse pursuuti siin. Tervist! Ära ohvitser! Nii. Ja üks, kaks tuleb veel sealt ja mina lähen siit. Kuhugi ma ei saa aru kus kohas. Nüüd olen küll tõesti tuumajama sees kuskil. Ja ma näen, et siit saab ülesse kuskile sõita. Ja mendid on juba... Sassa, kus kohas need mendid nad on? Selja taga või? Ma ei saa aru. Ma ei tea, mis mul tagasi vaate see nupp oli. Aga olgu. Liigun edasi siin kuskile katusele. Oi, olid ikkagi selja taga. Ja ajavad tagasi mind. Nii. Kas ma saan praegu? Võtta selle pas... Ei saa! Pasting! Okei. Aston Martinit ma nii väga võibolla ei tahnudki. Või tegelikult ma näen proovin uuesti. Nüüd on võimalus! Nüüd on väike võimalus! Väikene aken on olemas! Ei näht! Yes! Jaagor oli või? Jälle Jaagor! Snap! Pasting! Snap! Mine! Ei!
Oh, man! Okei, okay, ma ei suutnud sealt suurest hüppekast vist alla. Või siis... Saan ikkagi. Next time you'll have to outrun the cops and then stay out of sight to get away. See oligi kõik või? Sellest ma oleks küll natuke rohkem oodanud, nagu alas Most Wanted isegi, et mingid mendid jooksevad ukse juurde ja ma ei tea, mida iganes tegema hakkavad veel. Et siin oleks võinud midagi lisada juba, aga see oli küll kuidagi meh. Kas ma vaatasin mingit raha üldse või? Ma ei tea, see oli kuidagi kahtlane. Olgu, vaat jälle, näeme selle edasi uue masinaga nüüd ja vahetame siin värvi ära punaseks ja nüüd läheme küll ühest suurest hüppekast läbi. Oh, see oli päris ilus. Nii. Siin kruusa peal, ma ei tea, ma ei ütleks, et väga teistsugune juhitamustega tuleks. Ei, ikka on küll. On. Kõigi väga aegiseks läheb. Ma siin, see on kruusa peal. Nii, ma siin on veel palkide peal saab sõita. Aga äkki siin on ka mingisugune masin kuhugi peidetud. No, vähemalt hüpekas on peidetud, nii et saab siit minna. Niimoodi. Ja, no, ütleme niimoodi, et... mulle meeldib see Dodge Viper siin. Aga ei, mis ma tahtsin öelda on see, et... on küll parem mäng kui... Võibolla isegi... Ma ei tea. Ma ei ütleks, et parem kui vana Most Wanted, aga parem kui mõni eelmine Need for Speed. Parem kui see Undercover vähemalt. Nii. To prove I'm right. Ja jälle olen ma kuskil running the gauntlet. No what the hecki. Ei ole seda praegu see. Tegelikult ma võiksin nüüd minna mingisugusel võidusõidul küll, aga... Ootan, et te tahate ka näha, mis siin maailmas mingi teha saab peale enda võidusõitude. Ja hetkel leiangi siin igasugused huvitavaid kohti. Nüüd siis nagu see majakas siin ja ja siin on mingi golf oli. Vist on golf või? Lancia, okei. Okay. Ei Lanciat ma ei taha, see näeb nii igav välja. Kuigi on hea masin. Teenage Wasteland! Oh yeah, Aston oli. No siin oli nüüd Aston lõpuks. Aga nüüd ma olen juba leidnud Dodge'i. Nii. Fire. Ja korralikult lood käivad vähemalt siin mängus, ma ei tea. Ei ole mingit whoopsteppi vähemalt. See whoopstepp on viimasel ajal kuidagi väga, ma ei tea, ära ennast mänginud või ära elanud või ma ei tea. Nii, ja jõudsin võidusõidul on läbi ka ja kohe haaran võimaluses kinni. Et, ma ei tea, lihtsalt sõidate ringi, chillite, leiate mingid võidusõite, mida teha. Noh, teistes mängudes on ka sellised võimalused olemas muidugi. Nüüd läks millegi pärast pilt väga kahtlaseks. Miks ta nii punane on siin? Mingi päikse loojang tahab olla sellised või? Väga verin või äkki on see mingi Halloweeni teema? See oli võibolla Halloweeni teema. Nii! Ja võidusõit, esimene võidusõit Dodge Viperiga. Nitrot mul ei ole veel, sest ma ei ole ühtegi võidusõit suutnud teha veel selle masinaga, aga nüüd on võimal uus. Ja päris korralike masinate vastu olen siin jälle sõdimas. Nii, aga ma arvan, et see kord läheb mul natukene paremini kui viimane koht. Corvette on siin mul nina ees. Ja siis Corvettist ma üritan küll mõelda saada. Järgne muidugi vihma maa. Sadanud siin, ma vaatan, et hästi palju sajab siin mängus. Aga, mida ma ei märka on see, et vihma reaalselt nagu vihma piiskas ei näe kuskil. See on kummaline. Võibolla ma olen maha maganud kõik need piisad. Ja ei ole midagi siin nii lihtne hetkel. Nii. Take down, võtsin selle masina maha vissel. Keegi sai väga pihaseks mul peale. Ma loodan, ma ei läinud õigesse kohta. Täitsa lõppu palju ma siin mõõda praegu panin. Ja mingi ment otsib juba mind siin. Okei, suudan järgi jõuda veel. Ma loodan. Ei, niimoodi küll ei suuda.
Ouch. Aga... Nad ei võtnud me kinni või? See on kummaline veidik, aga okei. Pole hullu, saab edasi sõita. See on tegelikult natuke häiriv, sest et mäng on jälle nagu oleks kuidagi lihtsamaks tehtud või ma ei tea. Aga see selleks. Hetkel tundub igati nagu viisakas olema mäng vähemalt. Midagi väga nagu sellist häirivat ei ole olnud ja tundub korralik olema, aga millest ma puudustunnen hetkel või ma ei tea. Kas ma nii väga nüüd puudustunnen, aga mingit otsest sihtmärki nagu ei ole. Et sõida lihtsalt ringi, täida võidusõite ja kogu moos nagu. Et kus on nagu karjäär, kus on mingi epic lõppfinaale, mille poole sa tahad jõuda. Ma ei tea, ma ei näe, kas tõesti on need ära peidetud sinu eest, et main campaigni siis neid võidusõite siis sõite kohesalt ei saa või ma ei saa, ma ei tea, kõigi kummaline. Nii, roadblocksid maa võetud ilusti, nagu oi, kui maa ma olen ikka jäänud teistest. These guys are good, except this guy in the yellow Lamborghini või yellow Dodge Viper. Jaa, aga ma näen juba tegelikult ühte või kahte inimest. Siin ümber kurvi minemas. Teisel pool kaarti. Võibolla ma ikkagi jõuan mõnele vähemalt järgi. Kõik siis need mendid ka siin ajavad hirmsalt närvi mind hetkel. Nii. Jälle üks järsk kõõre. Ja samuti nagu eemine, et kaks ringi tuleb siis sõita. Oh my god, see oli päris jõhke rüpekas siin. Aga lõikasin samal ajal korralikult. Võibolla ma jõuan nüüd ligemale. Nüüd ma tean, et siin tuleb ära pöörata. Mitte otse minna. Et neid kurvides ei ole, ma mäleta, kas viimalt, kui ma nägin kurvides neid nooli niisugus piides üldse tegelt. Aga oleks abiks küll sellisel open world maailmal. Nii, ja olen lõpuks ometi järgi jõudmas viimasele kaale, milleks on Ford GT. Ja suutsin ilusti mööd saada, mis tuli 2006. aasta versioon või midagi. Nii, ja aga eelviimasele vennale vist jõudsin järgi siin. Ja ma üritan ikkagi tast lõppkokku võttes ette jääda. Ja praegu nii tahaks nitrot kasutada. Aga ei saa. Nii, nüüd on üks julm võõre siin. Nii, mingi roadblock on vist ees mul. Ja finish, ongi. Okei, vähemalt ei jäänud viimaseks. Ja noh, hard tase oli siin. Esimest korda sõitsin siin. Ei ole hullu. Kui väga soovin, siis ilmselt suudaks esimeseks ka saada. Aga roadblock on ikkagi veel ees siin. Just ma nüüd läbi sõitsin ja nüüd ma pean need mendid kuidagi enda jalust ära saama. Ja mida ma siin teha saan, siin on mingisugune koht, kuhu saab sõita ja ära parkida enda masina. Juhati, äkki nad ei näe mind nüüd. Nii. Hoo, Marusha! Hello, I want you right now. Marusha, see on siis Vormel 1 sõidab ka siis Marusha, aga ma ei teagi, et meil siukene nime loom valmis oleks. Või tegelikult ma vist uudistas kuskil nägin seda masinat, see on väga uus masin nagu. Ei näe väga halb välja, aga ma ei usuta venelasi juhitumise poolest. Aga hetkel tundub kuidagi täitsa okei olema. Nii, enter cooldown. Snap, see ei olnud küll väga hea tegu. Nii, pöörama ringi, see on mingi Ford ilusti ära valgitud pickup truck. Uuesti siit läbi. Valget värvi nüüd ja... Ja nüüd nagu nägite, vaata, läksin siis seal cooldownist läbi, kui mendid siis nägid mind ja kohe ütlesid, et nüüd on valget värvi. Wow, ja olen jõudmas mingisse uude industriaal kohta ja olen cooldownis ja loodetavasti keegi ei näe mind. Ja ei, tuli muidugi üks ment mulle siin otsa vastu. Aga lähme siit. Ja mingi suur silda mul ees siin, mis viib otsa kesklinna. Ja ma usun, et kesklinnas on neid mente veelgi rohkem, nii et läheb veelgi põnevamaks. Back up!
Heat level increased, tore, ma just seda soovisingi. Nad, oi, siin jäi küll napilt puudu. Aga selle võppu ma tahaks küll sinna ära teha. Nii, et sõidame tagasi siit. Oi. Nii, busting. Oi, alvasti. Aga proovi, me küll hakkama saan. Jah, sain, yes. Nii, nüüd ma võtan siit tohutult suure hoo sisse. Kas ma nüüd ootatud? Ai, mul igale autole tuleb ootatud, kui vaatame, lähme siia, customize car. Ja tõesti, igale autole pean eraldi saama need nitrod asjad vist. See on veidikene frustreeriv niimoodi. Kui ainult nagu võidu sõitud eestlase saab, aga nii, teine kord. Ja ilusti sain siia. No, oleks võinud veel sinna peale jääda. Ja, pole hullu. Nii. Võtame väikse driftiga siin kurvi. Jah, see oli päris kena isegi. Nii. Järgmine driftiga kurv. Asi hakkab vaikselt käppa minema siin mul. Ja põgeneme siin veel. Nii, cooldown mode. Ja nüüd lähme siit läbi ja peaksin olema home free. Ah, ei olegi. Milline üllatus. Ootaks, siin tundub mingisugune huvitav asi olema. Kas ma saan selle peal sõita ka või? Wow. See tundub väga huvitav asi olema siin. Väga lahe asi oli. Aga ma tahaksin siit hüppekast võtan siit niimoodi, et sõidaksin siit ja siis hüppaksin siit. Niimoodi. Täitsa mõnes. Ja see Marusha mulle tundub, et siin väga meeldima vist hakanud, aga tegelikult ega me ei ole siin ju mingid muid masinad hetkel viimasel ajal leidnud ka, aga siit läheb kuskile. Igal pool on võimalus kuskile minna, aga tundub, et ui, see ei olnud õige koht. Ma vaatasin, et siit läheb mingi tee. Ei läinud. Nii. Ja siit hüppest alla. Siin mendid tulevad igalt poolt järgi mulle muidugi. Aga oleks juba aeg, kui oleks juba aeg leida mingi uus masin omale. Üritan seda teostada. Ui, siin läheb kuskile. Mendid tulevad seal, aga ma vist jõuan ennem siia alla. Cooldown. Vist jõudsin siia piisaval õigel ajal. Aga ikka näevad mind, aga nüüd vist enam ei näe. Sõidame siin natuke raute peal. Nii. Jaa. Kuhu me siit niimoodi välja jõuame? Ei kuskile! Ouch! See Marusha pole küll eriti hea seisus enam. Aga nagu näha, mingid ukse või suuremad asju siin läbi tähendab ära ei kukku. See oli valus! Seal mendi autos üleks tahtnud istuda praegu. Ja jälle üks kena roadblock siin. Ja lähme siit torud... Oh my god, ma nägin Lamborghini seal. Nii, ma tahan sinna tagasi saada. Seal üleval oli Lamborghini. Nii, sinna ma tahan saada. Seal on mingi tohutu roadblock, aga vot siin on Lambokas. Yes, lõpuks ometi. Oh, stop. Täht. Oh, stop. Ei. Tamurdasin. Ma võitsin millegi pärast R-täht on tahtsid reloadida. Nii. Aga mida asja. Alus. Nii. Kui need on nii palju siin. Ma tõesti tahan seda lambot. Ma olen juba aeg tahtnud lambot endale. Oh, yes. Lõpuks ometi. Nii. Vaatab, kuidas see nüüd juhib siin. Kuidas see masin käitub. See hääl. Mis selle on? Ei, 10 või? Jägi sukkest äkki. Tunnelis sellega sõita on päris karm. Nii. Aga ma ei tahaks seda autot väga retsida. Snap, see oli praegu valus. Selle paremat kärpil justust. Ühe mendiga juhtus. Aga. Nii. Nüüd oleks küll aeg, kui tahaksid... jah, mingit sukkest crashi teha. Ja lisaks selle crashiga võiks siis nagu mingit osa ka sõita veel. Võiks äkki mingi paar sõitu veel teile siin. Et ja siia ma olin igati korralik mäng, aga jah, et see üksik mängu pool on kuidagi kummaline veidikene, et ei ole mingit storyt hetkel.
kas seda üldse siis ei ole või teiseks ma ei näe nagu, et siin see heat level kolmest kõrgemal oleks tõusnud ma ei teagi täpselt, mida ma tegema pean, et see kõrgemal tõusis kas rohkem neid võidusõite läbi mu või millest see sõltub aga ma üritan siit wow, mis asja see on vähemalt seda on vähemalt tore näha, et saab niimoodi rajalt välja lennata aga, oi, ma näen siin mingisugust teed alla minemas ma vaatan, mis siit läheb aga siit saatume, äkki ma suudan mingid meendid kaotada selle tee tõttu siin nii, ja jääme siin kuskil seisma ma usun, et nad ei näe mind siin vaatame oot, ma pean siit välja vist minema, niimoodi just, cool down heat level decreased ja siin vasakul nurgas, kus see minimap on, siis näete, kuidas see cooldown siis läheb alla ja kus ma pean me kõik kolm levelit eraldi ootama niimoodi ma loodan, oh my god, üks suutis selle tänat, kui ma tulest lõide olgu ossavana, tuli suure künagi ikka ma sõidan edasi, samal ajal valin race'i ja crush hour, medium, väga hea, sobib mulle ja ma tahan seda miks ma seda valida ei saa ma lähen siit ma tahan seda, nii oih, mida ma tegin nüüd kas ma vajutsin jah, ma vajutsin mingi connecti või midagi ma tahtsin kuskile, ma ei tea kuhu easy drive, new dist, new see races, crash hour nii, set destination okei, ma pean ümber pöörama siit ja ma üritan nüüd jõuda siis selle ma olen peal siit minema ma üritan siis selle võidusõidumi jõuda nii et wish me luck tegelikult vaatame eski korra vaatame settingutes, mis tagasi vaate kaamera on gameplay, keyboard nii, break, handbrake, horn, nitros, change camera easy driver, start accept menu, what the heck, ei olegi või mis asja oot horn, nitro, swap cars what the heck tagasi vaate kaamerat ei ole või vägev kindlasti plus punktid mängule koos ei, see on küll kummaline tegelikult aga kummaline aga wooo nii ja vähemalt selle lambaga on mul võimalus nende meentide eest lihtsalt puhta kiirusega eest ära sõita kõigi roadblockid siin natukene võibolla segavad ouch siin küll väga ellu vist ei suutu teada aga kuna see on nitro speed siis oled põhimõtteliselt sulematu nii oi kui head helid tulevad siin tunnelis sõites fantastiliselt hea aga mul oleks pidanud siit üles minema pole hullu, pole hullu alates saab sükse käsi pidurdusega põrde tehtud ja siis ümber kõr, oi aitäh, et ilust ära blokkisite tee nii, aga come on võtsin maha ta või võttes, et mingi take down igates nii ulme head helid on näemas siin küll nii siit peaksin siis ära pöörama valus lambast pole ka enam midagi eriti alles nii kuhu ma nüüd siia enne ja ma saan eskigi vist vaata kaarti siin pausiga pausi ajal ilust nii ahah race ongi mul tegelikult siin kohe ligidel ma loodan et ma ei pea mente kaotama selle et siis võidusõidule pääseda mida ah soo et niimoodi kohe okei et ma teen siis esimese most wanted'i ka ära aga no nagu sain aru et see koht kui ma sõidan on võistlussõit aga võibolla ta ei näidanud sellepärast mulle seda et mul on siis nagu ja siis mendid siin
järgi sõitmas, aga see Mitsu mulle küll tegelikult väga ei meeldi enam. Oli tore sellega, aga kuidagi väga aeglane tundub hetkel olema see. Nii et ma hea meelega võtaksin enda Lambo siit. Niimoodi, et ei saaks paste. Okei, proovime uuesti seda asja. Nii, jes. Loodetavasti saan siit koost minema ka, aga ma arvan, et mitte. Nii, aga ma uuriski kohe nüüd järgi, et kuidas seda Most Wantedit siis challengeda. Ja ma arvan, mul on väga õige auto vähemalt selle jaoks olemas hetkel. Ja alustan siis. Nüüd alustasin millegi pärast siit hoopis. Mitte sealt, kuhu ma sõitsin. Aga olgu, mingi võitluse praegu hetkel. Mina tahaksin teha seda challenge'it Most Wanted Cars, nii. Ja Most Wanted 10, just, et siis võtamegi selle. Win the Most Wanted event to release this car, then own it by taking it down. Aha, Alfa Romeo 4C siis. Et alguses pean ta maha võtma, siis ta vist tuleb... siis ta vist tekib maailmasse ja kui ma ta maha võtan ka, siis ta vist saan selle auto koheselt nagu enda valdusesse või... Aga algu. Nii, ma peaks nüüd kohe nägema, kui kohtum sõitnud ajal. Jah. Nii. Läheme siit ilusa põrnaautiga minema. Nii. Ja peaks üsna ligidel vist olema ka see koht. Noh, 3 kilomeetri kaugusel umbes. Nii. Teeme väikse võidusõidu siit läbi. Ja muudame iluseks kollaseks. Ilusa racing stripiga. Kahju jah, et seest vaadet jälle, aga... ei tea, muidu ei ole täitsa okei. Muidu ei täitsa okei, aga seest vaadet võidub. Aga noh, Need for Speed mängudes, kui see just Shift-seeria pole, siis... ega see seest vaatega pole eriti midagi teha, nii kui nii. Nii. Väike crash siin. Jäda hullu, midagi ei kaadanud nagu väga. Nii. Ja... ma vaatan, et siin teed on vist kogu aeg märjad. Kogu aeg läigivad siin vastu maalt mulle. Aga... võibolla lihtsalt on mingi orkaani tõttuse. Mis siis hetkel New Yorki tabamas on. Või noh, selle ligi... oh, come on! Muidugi tahtsin siin nügida. Nii. Rohelist värvi Lambo. Ka võimalus. Nagu Hulk. Tegelikult ongi nii võimalus nagu Hulk, aga... aga ainult ilma käteta. Nii. Noh. Tegelikult see roheline mulle väga ei meeldigi, nii et... oh! Õige Lambo värv vähemalt oli nii. Nii. Come on, ma pean siit läbi pushima. Oi, jah. Nii, oi, siit ma hüppan küll siia. Wow, snap! Nii. Ma loodan, et ma saan ikkagi seda võidusõitu sinna alustada. Kui need mendid meil taga ajavad. Aga tundub, et nüüd on. No, siis... mis on ikka? Üritame lahti saada neist kõige. Nii. Oi, selja taga, no come on. Oi, musta värvi Lambo või. Ja nii kui ma meeldid taas on, siis tahab see üks sama hea lugu tulla mulle. Oi, leidsime mõlemad siin puu ülesse. Leidsime ka mingi saini ülesse siin. Nii. Ja mis ma näen? Veel üks Lambo siin. Ja ilusa driftiga otsa siia. Ja nüüd peaksin olema puhtas vees. Oh my god, ma loodan, et kõik on okei, okay, et mingi... nii, ongi vist jah, kõik. Ja nüüd ma hüppan siit alle ja ma saakskingi vist kohe siia Most Wantedisse. Nii. Alright. Nii.
Noh. Alright, vaatame, näeme nüüd ära siis, millised need Most Wantedi võidused välja näevad ja kas siia on rohkem actionit sisse toodud videote põhjal, ongi. Mingi Alfa Romeo video siin. 8C video, special. Special video. No, üsna ilus masin tegelikult. Võibolla mitte kõige kiirem, aga ikkagi üsna korralik sõltane. Nii. Ja ma näen, et see Alfa Romeo siin läheb. Ja ma peangi lihtsalt takedownima vist selles aja jooksul. Jah, distance, see on see sprint race põhimõtteliselt. 8,7 kilti, pean siin sõitma. Ja olema temast ees. Ja mul ei ole nitrot või? Kas? Vist, oh my god. Päris kiire masin on tegelikult ikkagi. Kui ma siin ütlesin, et ei ole võibolla nii kiire, aga praegu tundub küll väga lihtsalt kiire olema see Alfa Romeo siin. Lambo eest paneb rahulikult minema, aga nüüd ma tahan su takedownida kuidagi. Ma arvan, et see ei läinud kõige paremini ja ta sai päris hästi siit minema. Kus ta nüüd on? Oi, päris kaugele läks minema. Ma vaatan kohe, kas mul siin kõrva on oltega. Ja ei ole siin saab nüüd raimu. Mõtlesin, et äkki siin hoo pealt panen nitro sisse endale. Heitan nitro süsteemi sisse. Wow, stop! Nii. Käsipidur on kõdike liiga jõhker vahest tundub. Kõdike liiga jõhker võtab plokkida. See ei olnud kõige ilusam lend võibolla. Oi, ja näe, spike stripid siin maas. Võibolla oligi hea, et ma siin crashisin. Eks Corvette oli siin spike stripi maha pannud. Pole, mul on 5,2 kilometrit veel. Okei, ma jõuan. Nii, kus Alfa Romeo on? Ongi, ma mina ees siin. Nüüd ma loodan, et ma sain temaga maha võetud. Ma nii, see on siukas silma pilk reageerimine. Kas ma sain ta maha? Vist sain ta maha. Wow, nii. Alright. 4,4 km. Vaja tast ees püsida. Ma ei saagi aru, kas ma võtsin ta maha või võtma. Tundus nagu, et võtsin maha. Oh my god, ma oleks pidanud seda talk minema või? Ma loodan, et ma ei kaotas siin juhkult aega praegu. Ma loodan, et ma ei saa võidusõitu ei kaotas praegu sellepärast. Üks on all ja üks ja mina olen üleval. Ma tõesti loodan, et see tee läheb ikki väga, väga kaheks. Wow, nii. Või kui läheb siis minu kasuks. Ja tuleb siit kõrvalt. Nii, ma natuke aevistasin maha, et äkki takedownidada kuidagi siin, aga... Nii. Oi, spike strip! See oleks napikalt praegu, aga ta sai must ette. 2,2 kilometrit, ma minna. Stop. Läheb, oi, siin läheb napikaks. Nii. Mendid, puhastas mõest mendid, mul saan kiire mooga siit minna. Lähen siit driftides. Ja siit driftides. Ja oi, siit tuleb mingi võõre. Siin on mingi checkpoint siin all. Oh, täpselt seda kohta ma seitsin, ma olen seda harjutanud. Nii, mul on siin edu, ma tean täpselt, mis siin tuleb nüüd. 0,5 kilometrit. Mul on päris suur edu. Ma arvan, et ma võidan. Oi, nüüd ma läksin väga valesti tegelikult. Oh no! Ei! Mine ära! Issand jumal, kui valesti ma läksin siin. Aitäh. Ja nii ongi. Nii ongi, midagi öelda. Võtate ühe vale pöörde ja teie võidusõit on hävinenud. Pole midagi öelda, et esimese korraga võibolla ei peagi välja tulema, aga ei, tegelikult sõss on hea, et on olemas nii palju erinevaid teid, et võid väga valesti siin sõita. Et ei ole nagu tunnel enam, nagu Need for Speedides, et tõesti nagu väga valesti võid sõita siin. Ja neid pöördeid võtta, kui sa ei tea täpselt seda linna siis. Samas tegelikult need checkpointid on kuidagi väga kehvalt nagu näidatud, et kuhu täpselt nagu sõitma peab või kuhu täpselt minema peab. Et minimäppi peaks nagu pidevalt jälgima, mida mulle ei meeldi väga teha. Leidsin ühe enda lemmikutest lammodest siin ülesse.
aga ma arvangi, et siia ma selle video jätan, sest et tund on täis ja selline ongi siis esimene tund minu kogemuse põhjal. Ja mida ma siin lõpetuseks öelda võin? Ma olen siis astunud siin Lamborghini Countachi rooli taha, mille on mingid tohutult laiad rehvid ja juhitavus on kohe tunduvalt teine, kui oli seda eelmise masina, kui ma just. Aga jah, mida lõpetuseks öelda selle kohta siis selle esimese tunni põhjal? Mitte midagi halba, et korralik siukene korralik võidusõidumäng. Kas nüüd just aasta parim võidusõidumäng? Selles ma nii kindel väga ei ole. Noh, esimese tunni põhjal vähemalt ei ole. Ma pean uurima siin seda karjääri teemat veel natuke, sest et kui karjääri absoluutselt ei ole, siis on kuidagi, ma ei tea, kuidagi tühjaks jääb see asi. Ja noh, teine asi, et mis alati Need for Speedides on, mis mind natukene häirib, on see, et inimesi ei ole nagu, et nagu, ma ei tea, mingi zombi holokaust on toimunud konkreetselt. Kõik inimesed peidavad ennast autodes või majades. Tänavatele keegi ei julge tulla enam. Aga samas zombisid ma ka ei näe kuskil, nii et midagi veidalt on toimumas. Äkki on mingisugune viirus õhus levimas. Nii kui hinged seda siis hakatud, et võibolla sellepärast ei ole inimesed käimas väljas. Aga võib ka muid põhjused olla. Aga igatahes, kui saate, siis proovige see mäng järgi. Et esmamuljed, normaalne võidusõidu mäng, mida nautida vabal ajal. Võibolla kui rohkem mängida, siis võibolla ära tüdineda sellest hetkel. Ei tea. No kui aus olla, siis väga põnev nagu ei ole, aga korralik uus võidusõidu mäng, parem kui mingid viimased olnud siin lähiajal. Nii et siin ikka. Näeme üsna peatselt järgmises videos. Üks järgmine video, mis ma teengi teile, on Battlefieldist ja ülevaade siis tegelikult siis Battlefield 3 nendest lisadest, premium pakist ja nedasi. Et kui see teid huvitab, siis püsige lainel. Jälgige kanalit ja üsna peatselt ma üritan selle video üles saada. Aga hetkel siis, mis on ikka, nägemist!